Vamos a ver cómo sale, a ver cómo sale. ¡Ey, ey, ey, ey! Así suena tu voz con autotune, pero lo que nadie te dice es que puede convertirse en esto. Cariño, cuando yo tomo te lo di, no valoras que nada es mía. Let's go. Vale, por los 170k de la mentira, he querido desvelar cómo hicimos este palardo junto a Patty de One, ¿vale? Ella me mandó estas voces que grabó en su casa, que es un estribillo que tenía guardado desde hace años y no tenía nada más. Que tú nunca me has querido. Vale, me pidió que hiciéramos un beat de house, quería un beat de house bien discotequero que tuviese guitarras, sobre todo quería muchas guitarras. Así que empecé por los acordes. O sea, la canción consta de 8 acordes, que en realidad los dos últimos se repiten, pero hace un juego bonito bastante interesante porque hace que no sea nada monótono, ¿sabes? Y luego unos drums de tecnito, ¿no? En plan... Ahí bien, que te ponga bien bellaco.